Matv^taai Sou 12 zaang 33 yiemc mingh. Buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Se gorngv ndiangx longx ziouc ziangh biouv longx. Maiv benx nyei ndiangx ziangh biouv maiv benx. Buatc haaix nyungc biouv ziouc hiuv duqv benx haaix nyungc ndiangx. Meih mbuo naaic ndui nangh doqc nyei buonv aah! Meih mbuo hnyouv waaic nyei mienh hnangv haaix nor haih gorngv kuv waac? Weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei yaac longx. Waaic nyei mienh siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei yaac waaic. Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai maiv maaih zuiz. Mienh tov jangx-hoc mangc. Wuov zanc maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Yie mbuo oix buatc norm meih bun daaih nyei jangx-hoc. Yesu gorngv, Ih jaax nyei mienh waaic haic, maaih hieh hnyouv. Meih mbuo tov jangx-hoc mv baac cuotv liuz douc waac mienh Yonaa nyei jangx-hoc, ganh norm meih mbuo maiv duqv mangc aqv. Yonaa yiem domh mbiauz nyei ga'sie buo hnoi buo muonz. Baamh Mienh nyei Dorn fih hnangv nyei oix zuqc yiem ndau-ndiev buo hnoi buo muonz. Taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, Ni^naa^we Mienh oix souv jiez daaih gox ih jaax mienh, weic zuqc Yonaa mingh zunh doz wuov zanc, ninh mbuo zungv goiv hnyouv guangc zuiz mi'aqv. Mangc maah! Ih zanc yiem naaiv corc maaih dauh gauh hlo jiex Yonaa. Taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, yiem naamh bung wuov dauh hungh maac oix souv jiez daaih gox ih jaax mienh, weic zuqc wuov dauh hungh maac yiem lungh gorn daaih muangx Saa^lo^morn Hungh cong-mengh nyei waac. Mangc maah! Ih zanc yiem naaiv maaih dauh gauh hlo jiex Saa^lo^morn. Hieh guaiv mienv aengx nzuonx loz-dorngh. Hieh guaiv mienv yiem mienh nyei sin cuotv daaih wuov zanc, Ninh youh jienv deic-bung hanx mingh lorz dorngx hitv. Mingh gau lorz maiv duqv dorngx hitv. Mienv ziouc gorngv, Aav, yie oix nzuonx yie nyei loz-biauv yiem aqv. Ninh ziouc nzuonx mingh buatc ninh nyei loz-biauv puotv njang nzengc, mbenc sung henh henv wuov. Ninh ziouc aengx mingh lorz siec dauh mienv gauh ciouv jiex ninh daaih. Ninh mbuo ziouc bieqc wuov dauh mienh nyei sin yiem. Wuov dauh mienh ziouc gauh kouv zinh ndaangc aqv. Meih mbuo naaiv doic hnyouv waaic nyei mienh yaac oix zuqc hnangv naaic. Yesu nyei maa caux ninh nyei youz. Yesu corc caux zuangx mienh gorngv jienv waac wuov zanc, Yesu nyei maa caux ninh nyei youz mbuo taux aqv. Souv ga'nyiec maengx oix caux Yesu gorngv waac. Maaih dauh yiem wuov nyei mienh ziouc mbuox Yesu, Meih nyei maa caux meih nyei youz mbuo souv jienv ga'nyiec maengx oix caux meih gorngv waac. Yesu dau, Haaix dauh zoux yie nyei maa? Haaix dauh zoux yie nyei muoz-doic? Ninh ziouc nuqv jienv ninh nyei sai-gorx mbuo yaac gorngv, Mangc maah! Naaiv deix mienh se yie nyei maa caux yie nyei muoz-doic. Haaix dauh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux, wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa.